voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu K.Hminga SDO dance ti hla sakha guitar Perhdan kan zir ho le don ni hela hi karon permil na tur hi chu live perform na mi khan karon hmang dona chuan khata khan A in la original nen permil du ni chuanin G sharp in la kepo first fret avo in G na lak thai ti kan chadon ne original kan lak du chuan ma chuanin A in kan la nga kan play na tur hi chuan asanga D yama E minor hian F sharp minor chu kuzung chalin second fret ai baranga kuzung u in fourth fret a fifth string kuzung te in fourth fret a ve khan fourth string a chung ber changi strum thlang chuan B kan hmang bok anga pena me theya bar kan thiam lo chuan ti chau pen kan metang A shape thau khan fourth fret a kha B niang chuan hela point strum dan chi khat kan nei lenga chu chu te kan strum leng down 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 up kha kan zom le char charang down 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 Sport le asse me andik MIZO SDO la mi la kan strum ang down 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 ka zam char char dia kan shadon ne chuan a live perform na nen khan karon play milanga uluk den lo ngai thale don nya